sampai kepada menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala fi kulli halin, di setiap keadaan, fi kulli syai'in, di setiap segala sesuatu nika, ia mangkin jari tambahan pembahasan niki gitu. Nggih, laguq sendeqman tetifaq nika, maka muhadarah niki dan hadirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala setiap saat nika dan tapi toh ternyata kita tidak hadir kepadanya, maka ndeq tebau musyahadah ojok kekuasaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, taoq tesaq hadir paling tinggi derajat kuleq Deside Allah ite nika napi te? Taoq tesaq hadir ojok Deside Allah saq paling luar biasa tinggi derajat nika napi te? Nika ente kembe te? Nika susah. Nggih, nyeken araq masalah gitu. Lalu kira-kira nyeken saq araq masalah niki, napi mun degawe? Berdoa, merenung. Nah, oleh berdoa nika ndeq tang ketuan berembe rase, nggih ta. Karena masing-masing ite mengalami sulit te tao jelasin. Nah, nika sudah kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apanya yang hadir di situ? An-ni'ayah. Pertolongannya di dalam kolbu kita sehingga kolbu ini menjadi tenang. Nah, nika. Nah, tapi derajat kehadiran saq paling utama tinggi adalah as-shalah. Salat. Niki ye taoq, misal. Paling luar biasa Allah nika hadir oleh kita. Cuma saq jari permasalahan nika, justru ite tidak merasakan kehadirannya Allah Subhanahu wa Ta'ala leq dalem sembahyang. Justru taoq tesaq tetu-tetu rasain adalah nyeken temau masalah. Lalu nyeken teseneng berembe. Nah, nika. Jadi seharus araq due jalan te makrifah kuleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu makrifah jalan kesenengan, makrifah jalan kesusahan. Berarti kalau kita hadir di dalam Allah dan musyahadah kepada Allah oleh dalam kesenangan, berarti di situ kita sudah makrifah dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ah, niki saq pertama. Jadi, lamun te dalem keadaan seneng, kita hadir ke Allah dan kita musyahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka posisi kita sebetul nika adalah sudah berada di makom Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki. Nah. Jadi, karena niki adalah kalimat doa pintu masuk manusia kepada Allah oleh dalem segala pegawean nika. Ndeq naraq pegawean saq, napi aran dah? Saq tegawe tanpa temulai dengan Bismillahirrahmanirrahim. Ha, niki. Nah, jadi seharus nika makrifah kepada Allah itu harus senantiasa oleh segala keadaan. Ndeq dalem keadaan susah doang taoq tetetu-tetu merasakan kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan teseneng mbe lain te. Lupaq. Nah, niki seharus tetetu-tetu. Napi aran muhasabah tipaq dirinte masing-masing niki. Nah, kendeq-kendeq, ni kendeq-kendeq niki. Ite lupaq ndeq mampu musyahadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala oleq dalam keadaan seneng nike kendeq-kendeq. Karena kita merasa sesuatu saq piaq teseneng nike adalah kuasen ite. Nah, kendeq-kendeq niki. Kalau itu yang terjadi, maka wajar. Ndeq ngeq mauq napi aran tang musyahadah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang dia saksikan itu adalah keadaan dirinya yang luar biasa, sehingga dia mampu senang dengan sesuatu yang dia dapatkan. Maka pegawean manusia itu adalah hijab. Makan, nah, ini adalah hijab. Onyaq-onyaq di dalam pengeloran, oleq dalam napi aran tang nginem, tenika ini hijab nih. Nah, ini kata. Jadi kalau sampai di dalam makan, di dalam minum tidak bimabda'i bismillahirrahmanirrahim, maka itu sama halnya ite makan bekeloran dengan setan. Nah, niki. Jari harus selalu musyahadah oleq dalam keadaan seneng, oleq dalam keadaan susah. Lamun ndeq menu jaq bahaya tu. Nah, niki seharus tetu-tetu coba perhatian oleq dalam diri ente masing-masing. Nah, kembali ke sini. Taoq terasain kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala saq paling utama niki adalah oleq dalam solat. Nggih. Niki temalik perinci tetu-tetu niki. Nah, laguq kendeq-kendeq saq jari masalah temangkin kemudian adalah ite sembayang temensaq. Ndeq tuah bae tao misal ngeq peringet senine semamen te sembayang. Nah, niki. Nah, coba, lamun araq penyakit oleq niki, niki bahaya niki. Ndeq tuah tao peringet napi aran te, senine, semamen te. Semame pun nika ndeq gen siq tetegur isiq seninen atau tebaraq isiq seninen, yau sukar, wah de sembayang, misal basen sai, Mainah tang. Ndeq tegengsi ite peringet. Karena emang ie tugas saling mengisi. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Mereka para perempuan itu adalah pakaian bagi kalian, dan kalian para laki-laki adalah pakaian bagi mereka para perempuan. Artin pakaian nike napi fungsin? Pakaian, napi fungsin pakaian? Nah, lamun Pak Ram nu ye siq tutup jeluaq pakaian. Nah, anu kan, nah, kan araq jeluaq Pak Ram. Oh, terlihat bagus Pak Ram lem ni. Padahal jeluaq maraq apa? Maraq peta Pulau Lombok. Nah, nu ye contoh. Itu fungsi semame, fungsi senine. Nah, ye juluq niki. Sampunan tendeq saling tegur oleq masalah solat niki. Nah, lamun tendeq saling tegur, maka ie te bahaya. Oleq surat Toha ayat 132 saq baruq nike. Allah Subhanahu wa Ta'ala nike bebase. Nike. Jadi, perintah peringet keluarge untuk sembahyang. Dan peringet adeq saq sabar leq dalam menjalankan solat nike. Wa'mur ahlaka bis solat wastabir alaiha. Nah, niki. Jadi, dalam sembahyang pun, dalam solat pun kita disuruh sabar. Sabar leq sembahyang nike napi kenen? Nggih, dendeq terburu-buru. Lamun tendeq terburu-buru nike napi makne? Nah. Napi kenen saq ndeq terburu-buru mengerjakan sembahyang? Bahasa anu kan slow. Slow. Nggih, jadi slow, slow. Dia harus dijiwai, dia harus diresapi, dia harus dirasakan. Nah, itulah yang disebut dengan as-sukun. As-sukun. sukun. Nah, niki oleq dalem sembahyang tenika. Ada ketenangan. Jadi sabar itu sebetulnya adalah dia menghadirkan ketenangan. Nah, nika. Jadi lamun tesabar nika, ndeq te emosi, ndeq te, napi aran, ndeq te terburu-buru, detak jantung tenika menjadi teratur. Darah saq mengalir pun menjadi teratur. Terus, napi aran tang, napas saq berhembus, menghirup, napi aran, sifat Allah yang hayyun nika, yang hayat nika, itu tentu terhalus. Jadi sebetul, nun te bernapas, hirup napas itu, itu kita menghirup sifat Allah yang hayat. Nah, lalu kita hembuskan dia. Nah, ya, nu nafas nu sebetul. Yang mpuk ngaraq oleh tarekat nu adalah zikir nafas. Berarti dia sudah menghirup kehidupan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki. Ini niki. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha. Dan perintahkanlah keluargamu untuk sholat dan bersabarlah di dalam menjalankannya. Jadi, makna sabar di dalam sholat itu adalah niki, as-sukun. Jalankan dengan ketenangan, dendeq terburu-buru karena bareh lalo neng kanak saq belanje papeda nu. Akhir menu. Iya ni saq bahaya. Jadi, kalau leq dalam fikih, leq dalam usul, niki nggih tang. Lapah waktu dateng sembahyang, nika kita dianjurkan untuk bekeloran julu. Adeq saq ndeq terbawa lapah oleh sembahyang tenika. Laguq lemun dengan ngaji tasawuf, maka tetep ngeq pejulu saq aran sembahyang, hadir kepada Allah melalui sholat. Berarti dalam posisi saq menu, nggih, dah, ite lebih pejulu sembahyang ketimbang tepejulu bekeloran, berarti kita masuk ke dalam Allah yang Ar-Razzaq. Nah, niki. Kita masuk ke dalam sifat asma Allah yang Maha Memberi Rizki. Nah, niki. Laguq lemun pejulu bekeloran isiq sembahyang, maka ialah bekeloran nike, ie saq jari hijab. Makaq-makaq sembahyang bareh kekenyangan nemu, ndeq ngaraq kesabaran. Ngantok jari. Akhir, wah becat selesai sembahyang, ngantok, tanpa zikir pun, akhir tindoq mendengkur. Nah, iya ni bahaya ni ta. Nah, niki iya ampuq ta. Salat itu haruslah dengan kesabaran supaya kita mendapatkan as-sukun, yaitu meresapinya. Nah, niki menjiwainya, merasakannya benar-benar mulai neken sepasang niat nika. Napi aran tang? Nganjeng tenika, maka sirnalah kekuatan diri kita yang ada adalah saya bisa sholat itu lantaran inayah pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka as-sukun yang terjadi, nun tersebut Allahu Akbar, maka kita masuk ke dalam kegaiban Allah Subhanahu wa Ta'ala atau saq teparan aran Zatul Bukhti. Ha, niki istilah tasawuf nika Zatul Bukhti. Zatul Bukhti. Zat yang tehayalin doang ndeq mbau, tepikiran ndeq mbau, tegambaran ndeq mbau. Ha, nika saq teparan aran Zatul Bukhti. Nah, nun temulai kena Allahu Akbar, maka ite tame ojok ghaibul ghuyub. Ha, nika. Allah yang maha gaib dari yang gaib. Ha, nika teparan aran ghaibul ghuyub. Ha, nika nggih. Nah, maka ada kehadiran Allah di dalam solat kita, yaitu solat yang dijalankan dengan sabar. Nun tebejaq bace suratul Fatihah, Nika nggih kan. Maka sebetulnya di situ kita sedang ngeraos dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi istilah ngeraos nika? Bercakap-cakap dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki berdasarkan hadis, hadis qudsi, nun tebaca suratul Fatihah, maka Allah langsung menjawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamidani abdi. Ye basen langsung menjawab Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, terus sampai akhir. Nika nggih ta. Jadi niki sampun tebahas masalah yang petang di anu. Masih tinget tidak? Masih tinget napi jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala nun tebaca suratul Fatihah? Nah, nika nggih ta. Nah, masih tinget? Ndeq tinget nika. Nah, ni jadi dendeq tepahami artin suratul Fatihah nika. Laguq saq tepahami, saq harus teketaon bahwa nyeken kebaca suratul Fatihah nika adalah aku sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq dendeq tebayangin berhadapan maraq meni ite, tidak. Allah nu zatul bukhti. Nah, nu. Dendeq tebayangin Allah leq julun temeni, berarti Allah tokol atau nganjeng atau menempati tempat. Ndeq. Inilah saq teparan araq merasakan seakan-akan Allah itu berhadapan dengan kita. Nika saq harus tame oleh niki. Nggih, lah irus tang belepotan. Nah, nika iye saq teparan aran ihsan nika oleh nika. Nah. An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. Engkau menyembah Allah seolah-olah, seakan-akan engkau melihatnya. Laguq lemun ndeqman sampe ojok eto, maka yakinlah Allah melihatmu. Nah, paling ndeq makom tetun adalah kita merasakan Allah memandang kita. Ya ampun, perlu geti menghayati suratul Fatihah niki. Dendeq bae terburu-buru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bau jaq baun. Laguq ndeq te sekali hembusan napas itu emang bagus. Laguq lamun teleq sembayang nika jaq silaq. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah langsung menjawab, "Hamidani abdi." Hambaku memujiku. Terus ayat kedua, Ar-Rahmanir Rahim. Nah, kan? Isna alayya abdi. Hambaku memujiku lagi. Terus, Maliki yaumiddin. Majjadani abdi. Bahasa Deside Allah menjawab, hambaku memuliakanku. Terus, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hadza baini abdi, hadza baini wa baina abdi, wa li abdi ma sa'alu. Ni adalah antara aku beke hamba engko dan untuk hamba engko adalah napi saq mun laku. Ha, nika terus, ihdinas siratal mustaqim sampai akhir, hadza li abdi wa li abdi ma sa'alu. Iya basen Allah. Jadi usahayan dendeq bae terburu-buru baca suratul Fatihah nika. Rasakan, ndeq tejaq tao artin nika, tapi rasakanlah bahwa Allah langsung di setiap ayat nika, Allah langsung menjawab kita. Maraq saq baruq nika. Ar-Rahmanir Rahim. Terus menu. Maka bisa jadi oleh waktu nika pun sudah meleleh air mata niki ta. Karena saking keagungan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, maka saq kedua nika ta, terserahkan ayat surat napi dibaca setelah dibaca suratul Fatihah. Nika kan terserah. Nika kan akhir Langsung te ruku nika ta. Ruku nika napi bacen temalik? Ndeq nun te ruku, napi mun tebaca? Allahu Akbar. Ya, Allah Maha Besar. Lagi-lagi di situ kita ndeq naraq napi juaq. Allah lah yang Maha Besar. Maka wah tejaq sebut Allahu Akbar, maka kita baca subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Maha suci dan maha agung Engkau ya Allah, segala puji bagi Engkau. Ha, nika. Ndeq tetao artian baca tapi dengan napas yang menghirup kehidupan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, wah entan silaq lamun ndeq tao artian. Jadi setiap tebaca kalimah-kalimah oleh solat nika, dan nggih ta, maka nun detarik napas, itu berarti kita mengambil sifat hayatnya Allah sehingga kita tao berucap memujinya. Menu seterus. Nah, terus oleh tahiyat, oleh tahiyat tetangan adeq saq becat niki nggih tang, oleh tahiyat. Oleh tahiyat nika tang araq kalimat assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Jadi lamun baru ite nu berhadapan beke Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka oleh tokol tahiyat tenika itu justru yang hadir kemudian di situ adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia ampuq membahasan assalamu alaika, keselamatan buat engkau. Apa ini lanjutan? Ayyuhan nabiyyu. Nah, wahai nabi, warahmatullah, rahmat Allah untuk engkau. Terus wabarakatuh, dan keberkahan dari Allah senantiasa buat engkau, wahai kekasihku, wahai rasulku, wahai nabiku, wahai pemberi syafaatku. Ha, iya nika ta. Nun tekena assalamu alaika ayyuhan nabiyyu warahmatullah wabarakatuh. Ha, nika. Maka begitu kita bilang nika, Rasulullah menjawab, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin." Keselamatan buat kami dan buat hamba yang soleh. Ha, nika. Jadi dua kancen te berdialog oleh sembahyang nika. Allah dan Rasulullah. Nah, mesila. Masih te mele terburu-buru gawe sembahyang nika. Ndeq te resapi, maka rugin. Nah, niki nggih. Nah, jadi kembali bahwa taoq saq paling luar biasa derajat tinggi kehadiran Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh ite nika adalah oleh kalen te sembahyang atau solat nika. Maka hadirkan Allah di situ sebagai yang pemberi. Nah, ni Allah yang memberikan kita rahmat, Allah yang memberikan kita hidayah, Allah yang memberikan kita taufik, Allah yang memberikan kita inayah sehingga taun tesembah. Nah, itu. Ini niki taoq poin. Niki taoq poin. Ite sembahyang bukan lantaran karena usahen ite, bukan lantaran karena kemampuan ite. Laguq ite tao sembahyang lantaran Allah Subhanahu wa Ta'ala saq kayunin terahmat, saq kayunin tetaufik, saq kayunin tehidayah, saq kayunin teinayah. Maka penuh dengan pujian di situ. Nah, nika nggih ta. Jadi niki harus betul-betul tebangkitan, teiktikatan bahwa bukanlah semata-mata kemampuan kita di dalam solat itu, tapi ite tao sembahyang lantaran rahmat, taufik, hidayah, dan inayahnya Allah. Taufik nika napi? Restu, reda, ijin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hidayah nika napi? Petunjuk. Inayah nika napi? pertolongan. Iye ampoq ngoleq Suratul Fatihah nika, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Hanya kepada Engkau hamba menyembah dan hanya kepada Engkau hamba meminta pertolongan. Artin bahwa ndeq te tao nyembah lemun ndeq lantaran pertolongan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki harus bersih. Sehingga lemun wah maraq nike entan tesembahyang, maka hadirlah Allah itu. Kembeq nyampuq ndeqman hadir leq dalem sembahyang te? Nah, niki seharus tecek oleq dalem diri. Kendeq-kendeq ite merase kemampuan ite piaq tetao sembahyang, ndeq berdasarkan inayah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, niki bahaye emang. Nah, mangkin etang tulakan tipaq selapuq teniki nggih dan wah tendeq sampai merasakan atau merasa dipandang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh dalam sembahyang tenike. Nah. Lemun ndeqman, silaq tepade koreksi diri. Berarti, ie ampoq ndeqman lantaran saq baruq nu. Kendeq-kendeq nu. Pakaian saq siq sembahyang eni adalah mun teakui hasil usahen te mensaq. Ndeq teakui itu adalah Ar-Razzaq dari wa huwa Al-Ghani. Bukan rizki dari Dia yang Maha Kaya. Ie ampoq ngoleq ayat berikut leq surat At-Toha ayat 132 saq baruq, "La nas'aluka rizqan." Kami tidak meminta rizki kepada kalian, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Nahnu narzuquka." Kamilah yang memberikan rizki kepada kalian. Nah, niki. Anu. Jadi, nas'aluka rizqan. Ndeq keq lakoq rizki lengan kamu pade. Laguq aku saq beng kema rizki. Nah, niki. Jadi, onyaq-onyaq. Lueq hijab oleq sembahyang tenike. Hijab pakaian. Hijab merase paling kena entan takbir, entan ruku, entan sujud, entan wudu, merase lueq gati hijab. Maka untuk menghilangkan itu, maka iktikadkan bahwa solatku ini adalah lantaran pertolongan Deside Allah. Ndeq araq kuase kiaq Allah. La ilaha illallah, la quwwata fil haqiqah illallah. Nah, niki baru teaman. Jadi setan Wilhan nike ndeq tao begode. Etang ulang niki, selalu entange ulang. Jari saq gode oleq temulai wudu sampe tesembahyang nike, anak si iblis saq teparan aran setan Wilhan. Ie nu. Ie gode tenu sehingga ite nu buyar. Nah, adeq saq ndeq bau tegode isiq setan Wilhan niki, maka sirnakanlah kemampuan diri di dalam solat itu. Fanakan diri kita. Nah, nike. Nah, akhir, maka sampailah kita kepada assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, akhir ya tau tebedoe. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Nah, niki harus tang garis bawahi. Tang kaji lebih dalam niki. Kembeq saq paling masyhur. Araq emang ucapan-ucapan saq lain. Laguq niki doang kan saq paling kebanyakan mun tekawih. Nyeken te besalam ojok kanan niki kan. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah. Ya Allah, itu kan, rizkikanlah kepadaku keredaanmu akan surgamu. Kembeq nyampe tesuruq bedoe nyeken te selesai sembahyang. Jadi lamun tuah kena assalamualaikum ojok kanan, wah selesai sembahyang nike. Niki saq wajib. Lamun tabeq saq besalam ojok kiri nike saq sunat. Jadi lamun tah besalam ojok kanan, maka solat teselesai. Iya tun tau tebedoe kembe. Karena yang membuat kita akan masuk surga bukanlah solat kita, tapi keredaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi mangkin tecek ke. Araq ndeq terbersit oleh kolbun te. Ya Allah, sembahyang keni. Iya, jadi sebab kita masuk. Bukan. Bukan solatnya yang membuat dia masuk surga, tapi keredaan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, ampuq tebedoe. Pun oleh ucapan napi aran ta? Besalam te ojok kiri, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Terus, "Wa na'udzubika min sakhatika wan nar." Dan aku berlindung, kami berlindung kepadamu, ya Allah, dari siksa api neraka. Jari, solat te pun ndeq bau bentengi te ojok nerake. Yang membentengi kita ke neraka itu adalah redon Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ampuq Abu Nawas bedoe, "Ilahi lastu lil firdausi ahla." Ya Allah, ndeq ke semeleq tame ojok surga Firdaus. "Wala aqwa 'alan nar." Pun ndeq ke sanggup tame nerake. Anu, terus, apa, terus apa Nabi syair nganu Abu Nawas nika. Zunubi, nah, ndeq tang apal ya. Mun jaka meni-meni ndeq tang apal ya. Gitu. Nah, gitu. Nah, nika ta. Nggih ta. Jadi, Imam Syafi'i oleh kitab Al-Hikam pun bebahasa maraq niki ta. "Jismi 'alal bardi laisa yaqwa, wala 'ala siddatil hararah. Fa kaifa yaqwa 'ala hamimi waquduwan nas wal hijarah." Ya Allah, awak niki ndeq tahen oleh saq panas-panas, pun ndeq tahen oleh saq dingin-dingin. Mu berembe entan awak ni tahen ojok api nerake, saq bahan bakar lengan manusie beke bebatuan. Nah, iya nike. Karena emang wah tejamin solat nike sempurna secara fikih, secara usul. Wah tejamin. Ndeq tejamin. Ndeq tuah serioq berembe entan praktekan tengajah wudu isiq Imam Syafi'i. Imam Syafi'i pun ndeq jamin ediq wah pas maraq entan wudu ojok, maraq entan wudu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laguq lamun tuah ngikut ojok ulama, tejelasin siq selapuq gurun, nah, niki yang botang nekenin malik. Karena ite ndeq tuah bedait bekeq Rasulullah, ndeq tuah bedait bekeq para sahabat, ndeq tuah bedait bekeq Imam Syafi'i, maka care ente bedait bekeq selapuq niki adalah ngaji, kunjungi dengan saq jelasin te masalah ni. Maka ie entan tenyambung ojok Imam Syafi'i, nyambung ojok para sahabat, nyambung tipaq Rasulullah. Lamun tuah nyambung tipaq Rasulullah, berarti nyambung tojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya nike. Iya penting. Tiang ulang malik, maaf nggih ta. Ite ndeq tuah bedait bekeq Rasulullah. Sementara Rasulullah bebase, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Solatlah maraq entane gitaq aku sembahyang. Iya basen Rasulullah. Laguq toh ternyata ite ndeq tuah bedait bekeq Rasulullah. Sai saq bedait bekeq Rasulullah? Para sahabat. Ite pun ndeq tuah bedait bekeq para sahabat. Sai saq bedait bekeq para sahabat? Tabi'in. Nah, tabi'in niki ulama. Sai saq bedait bekeq tabi'in? Tabi' tabi'in. Sai saq bedait bekeq tabi' tabi'in? Ya, inilah para ulama. Imam Syafi'i ndeq tuah bedait. Sai lengan tebedait? Para gurun te. Nah, menu. Jari lamun tuah nyambung bekeq gurun te, Nyambung berarti bekeq para sahabat, nyambung bekeq Rasulullah, nyambung bekeq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye saq teparan aran sanad matan. Nah, niki sering dedengah niki, kan? Sanad matan. Iye wah no. Jari nane dengan sembahyang, dengan berwudu, laguq ndeq nguah lalo tuntut ilmu. Mbe leq nyambung ni? Ndeq naraq. Iye, ampoq detuntut. Nggih. Jajar, kelueq jajar. Lain ndeq ngaji. Dendeq sepian jajar, dendeq sepian masjid, silaq detuntut. Meno adeq saq ibadah tenu nyambung. Loh, kembeq? Karena ulama nike adalah warasatul anbiya, pewaris daripada para nabi. Ah, meno nggih ta. Nah, ke ngoneq ni waktu 16 menit ta. Nggih, jadi nggih ta. Niki nggih. Tiang ulang malik ojok niki nggih. Jadi care ente hadir ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala sederajat saq paling tinggi nike adalah dengan cara solat. Nike penjelasan baruq nggih. Nah, cara hadir saq kedue adalah dengan cara zikrullah. Zikrullah. Nah, niki. Jari ute usahayan, dendeq tebae ndeq mauq zikir selesai sembahyang nike. Eno dah. Nah, saq ketelun, care derajat saq, apa namanya, kehadiran ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah amalun solehun. Salah satu amal soleh saq sangat dianjurkan oleh Rasulullah dan dijamin oleh Rasulullah, Rasulullah pun akan mengimpakkan kita. Niki hadis kudusi. Konteq hadis niki nggih, tang laguq silaq sangat luar biasa. Ya ibni Adam, anfiqu anfaqtuka. Wahai anak keturunan Adam, berimpak sodakohlah, maka aku pun akan mengimpakkan buat kalian. Ya, basen Allah melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis kudusi niki adalah maknen ojok lengan Deside Allah, lapas nike leman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dijamin oleh Rasulullah, sai-sai saq berinfak sodakoh, maka Rasulullah akan mengimpakkannya besok. Apa yang akan diimpakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Ndeq tebilin-bilin siq Rasulullah oleh surga. Jadi Rasulullah mengimpakkan dirinya kepada dengan saq doyan berimpak sodakoh. Ndeq tebilin-bilin siq Rasulullah. Aneh. Tamen te surga laguq ndeq tedengan siq Rasulullah. Araq te uleq bale laguq seninen telalo uleq ojok mentoaq te. Berembe idap, seminggu ndeq tebilin Pak Ram silaq. Balen te bagus, makanan lengkap, Pak, ada. Laguq senine anak te ndeq araq tu. Ah. Gelisah. Resah. Jadi percuma tange tame surga lamun te ndeq bedait beke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan cara ente bedait beke Rasulullah adalah impak sodakoh. Ha, niki te. Nggih, jadi amalun solihun nika ini tempat kita hadir kepada Allah. Berembe, maka bukanlah harta saya, tapi ini adalah milik Allah. Bukanlah tenaga saya yang jonjoq dengan nika, tapi ini adalah kuasanya Deside Allah yang menggerakkan tangan saya dengan santun memberi kepada orang lain. Maka itulah dia. Ndeq, mah, terima. Tanpa pasang iktikad bahwa yang menggerakkan saya, yang mendatangkan orang ini hadir ke sini, itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rizki yang saya infak, sedekahkan ini, itu juga adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka hamba adalah al-fakir, ya Allah. Nah, itu baru sedekah, amal soleh nu, ndeq nge cerita-cerita, demen wah berebeng. Nah, menu. Yazkurul hasanat wala yadri aqubilat am ruddat. Niki basen Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh hadis qudsi. Nie nu selalu sebut-sebut kebaikan saq wah gawe. Padahal ndeq ketaon teterima atau tetolak siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq cirin ie tetolak adalah gembira, seneng, milin doang, ie sebut-sebut, cerita-cerita doang pegawean kebaikan ojok dengan. Ie cirin tetolak. Cirin teterima siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, seboq engke. Ndeq mele ceritaan. Nah, nu. Jari, banin tendeq simpulan dengan, lamun araq dengan, mun tedengah kena, lah, anden ndeq aku laeq bejulu nyumbang ojok masjid ni, 2 juta, saq lain tetep ngeq nyumbang isiq 500. Nah, misal. Iya, wah nu ciri bahwa dia merasa nyumbang ojok masjid adalah tenaga nia, kepeng nia. Mempetelang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh keadaan diri. Maka dia tidak hadir ke Allah, apalagi sampai kepada musyahadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, niki nggih ta. Sang iya bayangkah julu tuaq nggih, bareh telu isi napi aran? Tanya jawab lamun araq nggih. Jadi tiang ulang bahwa niki ndeq teman malik pedalem musyahadah niki nggih, nah. Bahwa hadirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala oleh dirin ita taoq saq paling nyata nika adalah di dalam solat ita. Maka lamun tendeq tao artian tiap bacaan solat nika, maka tundukkanlah diri kita di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala di setiap bacaan, di setiap gerakan nika. Maka la quwwata fil haqiqah illallah. Tidak ada daya, tidak ada kekuatan hamba menyembah-Mu, ya Allah, melainkan itu semua adalah lantaran inayah-Mu. Jadi, anu, ndeq ntao iman ni ngangkat kena ojok atas, terus ndeq ntao lisan ni kena Allahu Akbar, ndeq ntao menu meni, melainkan itu semua adalah pertolongan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka itulah solat yang akan sampai kepada as-sukun, yaitu orang yang tenang, menikmati, meresapi, menjiwai solatnya. Laguq lamun masih merasa kekuatan dia yang solat, maka itu nantinya akan berbuah kepada amal soleh saq ndeq ngusul tipaq Deside Allah, apalagi sampai qabul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu a'lamu bissawab. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.